Ehara ko ngā kapa whakataetae anake e haratau ana. Engari kē ia, ko ngā rōpū ngahau anō hoki e whakarite ana mō te whakataetae ā-rohe o Waitaha. Tuatahi rā i whakaarohia ake mātou ngā kaimahi Māori ki te whakapiri mai, ki te ruruku ki ētahi mahi kapa haka. Ko te kapa o Rukutia he kapa ngahau i ahu mai i te whare wānanga o Ōtākou. Ko ngā mema o te rōpū, he kaimahi, he tauira, he tauira o mua hoki o te whare wānanga nei. Waihoki, he hiahia nō te kapa nei ki te tautoko i te whakataetae. Ētahi o mātou hoa, obviously, ka whai wāhi atu ki ētahi kapa i Ōtautahi, nā rātou i wero mai ki a mātou. Tēnā, kia whai wāhi atu ki te kaupapa, kia piki ngā nama, kia whai wheako hoki ngā kaimahi Māori o tēnei whare wānanga. I tau mai a Cows ki te kāika me te mea atu, ka tū tētahi rōpū mō te whare wānaka. Nā, i te whakaaro ai mua rā, oh, ka whai wā? But no, kua, kua uru mai, and he ora ka kākau tēnei momo noho. Ko te penapena pūtea te mahi hei te wā nei, ā, i whakatū he konohete kia whakatairanga i ngā rangatahi, ngā mahi hoki nō iwi kē atu, nō te rōpū anō hoki. Whai muri ake i tērā, ka puta te whakaaro, oh, tērā pea me penapena pūtea tātou e pai ai ā tā mātou whanga atu ki ngā whakataetae, iti ake ai te utu mō ngā tauira ka hono mai ki a mātou, ko te wheako noa. He āheinga hoki tēnei mā te kapa kia whakamanahia i te ingoa hou o te whare wānanga. Ko te pātere pea te mea pai ki au, he momo whakanui i te ikoa hou o te whare wānaka. Ka whakarewahia hei te tahi o Mei, heoi, ki au nei he rawe tēnā, ka tīmata ki te, you know, kua pō, ināianei ka, ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama, ā, nā reira, ā, āe, ko Tākau Whakaihu Waka te kaupapa o tērā. Ko te kūwata o te rōpū nei kia whakatairanga i te mita o Kāi Tahu ki mua i te marea. Ā, i puta te whakaaro ki a mātou i te mea nō konei ētahi o te kapa me whai wāhi mātou ki te whakamana i te reo o Kāi Tahu ake. Kaua anake ko te mita, ko ngā āhuatanga me te, te ako waiata. You know, he rawe ki a mātou te ako waiata, whakarangatira anō i a rātou, ā, i ngā kōrero hoki. Ko te kapa o Rukutia te kapa tuatahi o te whakataetae nei, ā, ka tū rātou hei te iwa karaka i te ata hei tēnei Rāhoroi. Shakayla Andrews, Alapaki, Tahu News. Ko te reo te take.